Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Alipo sachokera mbanja? Alipo amene anganene kuti banja silipereka tanthauzo mmoyo mwake? Lero tikuchita chaka cha banja loyera, banja la mwana Yesu, Maria ndi Yosefe. Kunena kwake timamba choncho. Ali ndi zambiri zoti atiphunzitse, pali ndi zambiri zoti tisinkhesinkhe, ali ndi zambiri zoti atilangize, ali ndi zambiri zoti atitonthoze. Mawu amene tikufuna tikhazikike ndonena kuti banja lizimvetsera mawu achauta mwachidwi. Lero tifunire mabanja onse umodzi. Lero tifunire mabanja onse chimwemwe. Lero tifunire mabanja onse kukondana kwenikweni. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Mphunzitsi, mutu wa 3 ndime ya 2 kulekeza 6. Tidzawerenganso 12 kulekeza 14. Amene amamvera Ambuye amalemekeza makolo ake. Mbanjamo alimo ana amene azilemekeza makolo awo. Ana sangalemekeze makolo ngati ife makolo sitimalemekeza ana. That's the rule of love, reciprocity. Inu ndine tili ndi udindo opereka chikondi kuti chibwerere kwa ife. Ndipo amene akutiwerengera mawu oyamba ndi admin Catherine Nyangolo kuchokera ku St. Bernadetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimo yathu chilimbi chake chikuti ngodala aliyense opa chauta amene amayenda njira zake. Iyo ndi salimo 128. Mawu athu achiwiri tikuatenga mkalata ya Paulo yolembera Kolose, mutu wa 3 ndime 12 kulekeza 21. Akufotokoza zokhudza moyo wa banja, popeza kuti mudasankhidwa ndi Mulungu kuti mukhale ake muzikondana. Adakusankhani kuti mukhale mbanja ndi Mulungu. Tonsefe timachokera m'mabanja, tonsefe tili m'mabanja. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi admin Isaac Mpweya kuchokera ku St. Martin de Porres, Dedza Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, tili mutu wa 2 ndime 13 kulekeza 15, kudzawerenganso 19 kulekeza 23. Tenga mwanayo ndi mayi wake uthawire ku Egypto. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Amene amamvera Ambuye amalemekeza makolo ake. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Mphunzitsi. Ambuye adapasa bambo ulemu woposa ana ake. Adasimikiza mphamvu za amayi pa ana ake. Amene amalemekeza atate ake amapepesa Mulungu chifukwa cha machimo ake. Amene amalemekeza amayi ake amachita ngati kuzikundikira chuma. Amene amalemekeza atate ake, ana ake azamsangalasa, ndipo akamapemphera mapemphero ake azamveka. Amene amalemekeza atate ake azakhala ndi moyo wautali. Amene amamvera Ambuye amasangalasa amayi ake. Mwana wanga, usamale bambo wako atakalamba, usamvute konse pa moyo wake wonse. Ngakhale nzeru zake zikuyamba kutha, iwe uzimuonesa ndithu chifundo. Usamanyoze chifukwa chongoti uli ndi moyo wolimba. Chifundo chochitira bambo wako sichizayiwalika, azachiwerengera ngati cholipirira machimo ako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Kolose. Abale, popeza kuti mudasankhidwa ndi Mulungu kuti mukhale ake, ndipo Iye amakukondani, muzikhala mtima wachifundo, okoma mtima, ozichepesa, ofasa ndi odziwa kupirira. Muzilezerana mtima
ndipo muzikhululukirana ngati wina ali mkanthu ndi mnzake. Monga Ambuye adakukhululukirani, inunso muzikhululukirana. Kuonjezera pa zonsezi, muzikhala ndi chikondi, pakuti chimene chimamanga zonse mchigwirizano chathunthu. Mtendere wa Khristu uzikusogolerani m'mitima mwanu. Mulungu adakuyitanani kuti mukhale nawo mtendere umenewu, popeza kuti ndinu ziwalo za thupi limodzi. Muzikhala oyamika. Mawu a Khristu akhazikike kwathunthu m'mitima mwanu. Muziphunzitsana ndi kulangizana ndi nzeru zonse. Muziyimbira Mulungu ndi chiyamiko m'mitima mwanu pamene mukuyimba masalimo, nyimbo zotamanda Mulungu ndi nyimbo zina zauzimu. Chilichonse chimene mungachite, kaya nkulankhula, kaya nkugwira ntchito, muchichite m'dzina la Ambuye Yesu ndi kuthokoza Mulungu Atate kudzera mwa Iye. Za moyo watsopano m'banja, inu akazi muzimvera amuna anu, monga ayenera kuchitira okhala mwa Ambuye. Inu amuna muzikonda akazi anu, musamawavutitse ayi. Inu ana muzimvera anakubala anu pa zonse, pakuti kutero kumakondwetsa Ambuye. Inu atate musawapyesa mtima ana anu kuti angataye mtima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Atapita akatswiri nyenyezi aja, mngelo wa Ambuye adaonekera Yosefe m'maloto. Adamuwuza kuti, nyamuka, tenga mwanayu ndi mayi akewa, uthawire ku Igupto. Ukakhale kumeneko mpaka ndidzakuwuze, popeza kuti Herode adzafunafuna mwanayu kuti amuphe. Apo Yosefe adadzuka usiku omwewo, nkutenga mwanayo ndi mayi wake kupita ku Igupto. Adakakhala kumeneko mpaka Herode atamwalira, kuti zipherenzere zimene Ambuye adalankhulitsa mneneri kuti, ndidayitana mwana wanga kuti atuluke ku Igupto. Herode atamwalira, mngelo wa Ambuye adamuonekera Yosefe m'maloto ku Igupto. Adamuwuza kuti, nyamuka, tenga mwanayu ndi mayi wake, ubwerere ku Israeli. Aja ankafuna kumupha mwanayu adafa. Apo Yosefe adanyamuka, nkutenga mwana uja ndi mayi wake, nkubwerera ku Israeli. Koma atamva kuti Akeleo ndi mfumu ya ku Yudeya m'malo mwa abambo ake Herode, adaopa kupitako kumeneko. Tsono adalandira chenjezo kwa Mulungu m'maloto. Adapita ku dera la Galileya. Kumeneko adakakhala ku mudzi wina dzina lake Nazareti, kuti zipherezere zimene aneneri adanena kuti adzatchedwa Nazareti. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuchita chaka cha banja loyera la mwana Yesu, Maria ndi Yosefe. Tosefe timachokera m'banja. Ine ndimachokera m'banja kumene ndachokera kufika nthawi ino. Wanso ndili nalo banja lalikulu, banja la ansembe anzanga. Tosefe tili m'mabanja osiyanasiyana. Tilinso ndi banja limodzi, banja la Chikhristu, banja ngati la Malawi, banja ngati la mtundu wakuti. Tili m'mabanja osiyanasiyana. Pamene tikusinkha za banja loyera, pali zinthu zingapo zimene tingazilingalire mwapadera, nkuyesera kuti kodi sabatayi chaka chikubwerachi tiyenda motani ngati mabanja osiyanasiyana kumene timapezekapo. Choyambirira chaka ichi cha lero chimene mpingo umalimbikitsa umodzi wa mabanja, kupempherera mabanja abwino, chikutikumbutsa kunena kuti mbanja aliyense ali ndi zochita, mbanja aliyense ali ndi the role to pray, the responsibility to care for. Choyambirira tikuona Maria ndi Yosefe kuti amene ndi zitsanzo za utsogoleri, koma utsogoleri wake osangotolamulayi, utsogoleri wake umene uli ndi nsembe. Maria anapereka nsembe, kulolera kunena kuti sindichitikire monga mwanenera, allowing personal dreams to dwarf and divine dreams to grow in us. So too was Joseph.
analolera kuti maloto ake amene anali nawo afe, ndipo anali kuchita tsopano zimene Mulungu anali kumulamula. Tamva muthenga uja, choka pita ku Egypt, abwerera ku Israeli, iye usapite ku Galileya chifukwa kumeneko kulakirewo, iye upite ku Nazareth. Akupereka nsembe zosiyana-siyana. So the family is there for us. Aliyense ndanena kuti amaperezeka mbanja poyamba kuti tipereke nsembe zathu zosiyana-siyana. Kachiwiri, shared vision. A family is there for shared vision. Ineyo ngati ndili mbanja la parish, I should share the vision of the parish. Ineyo I should participate in the vision of the parish. You should share and participate in the vision of your family. Kati in the family of Tiankhule na Mbuye, we should share and participate in that vision. Yosefe uja sanangoti ndalota tiye ntizipita. He shared the vision. Ndaona Mulungu andiyankhula tichitika zakuti tenti nyamuke. Zinazo sanalembe, koma chifukwa choti sanalembe, it doesn't mean kuti in principle sizupanga apply. Kenaka protection. Mary protected Joseph. Joseph protected Mary. Mary and Joseph protected the child Jesus. Nchifukwa kanali kuthawa. Mary anatsegula mtima wake kwa Mulungu. Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti Mulungu amapezeka m'manja athu. Munthu wake anali ngati inu ndine, koma Mulungu wake anali Mulungu wachikwanire. Koma tikuona kuti God is present in the family. So mwachidule tikuona chani, tentisinke zinthu zinayizi. 1. Banja loyera likutiphunzitsa kuti umunthu tili nawo weni. Mwana Yesu, Mayake Maria, Yosefe, they lived an ordinary life. Moyo mene umakhalira ndithu kwa wina aliyense. Panali chimwemwe pakati pawo. Komanso there were struggles. Ntchito inalipo pakati pawo. Pa Yosefe anali mpalamatabwa. Mawarezi analipo, kudandaula nkhawa zinalipo. Mwanawe watisautsiranji, kuti tipitaso ku Egypt, nanga tibwererenso ku Israeli. Nkhawa zinalipo. Their holiness did not come from comfort or perfectionism, but faithfulness in day-to-day life to God. Mozonse zimene amachita kunali kumkhulupirira. Nchifukwa Ambuye Yesu aja amawatengera ku tempile, anapita nawo ku Yerusalemu, amadalira Mulungu. Mozonse Yosefe amamvetsera liwu la Atate, amayi Maria amamvetsera liwu la angelo lija. Kuyera kwawo, kulimbikira kwawo, umodzi wawo sukuchokera pa khama la umunthu chabe, koma chifukwa chonena kuti anali kukhulupirira Mulungu. The Holy Family was real and human. You and I, we have our struggles. You and I, we have our worries. You and I, we have our joys. Koma muzonsezo monga banja loyera tiziyang'ana kwa Mulungu. Chachiwiri ndanena kale, God was at the center of their lives. Eno ndine ngati Mulungu sakhala pa sentara pakati pa moyo wathu, zinthu zitivuta, zinthu zisokonekera. Chinuwa Achebe was right when ananena kuti when things are falling apart, the center cannot hold. So if zinthu zathu tizikazilumikizitsa ku center yathu, imene ndi Ambuye chauta, imene ndi Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Chachitatu, banja loyera likutikumbutsa kuti love is shown through sacrifice and responsibility. Sindingangoyima pachulu kumauza nzanga kuti ndimawukondani pamene I'm not responsible for their happiness. I'm not responsible for zinthu zimene ine nditha kuachitira, kapena the sacrifices I have to make in life. Ine ndinkadzifunsa tsiku lina kuti tikamanena kuti wakuti ndi nzanga, kodi reciprocity ija ilipo kuti ineyo poyamba ndidzifunse kuti anzanga wamapindula chani mmoyo mwanga. Conversely, ineyo ndimapindula chani mmoyo wawo. Kodi ndi nsembe zanji zimene ndikutsira mu ubale wathu, nanga iwo akutsira nsembe zanji mu ubale wathu. Mona kuti ambiri ndi moyo wanthata basi, ongoya mwana, undichitereza kuti, undithandizeza kuti, undimvetsetseza kuti, undikhululukireza kuti, undipangireza kuti. Banja loyera akutionetsa kuti true love muli sacrifice and the responsibility. Responsibility siti kungotanthauza kugula zakudya nyama ndekuti ndakugulira. Responsibility is even care for your friends' emotions. If azibambo amene timabwera pa khomo past 9 mwina ndanena maulemu, aliko azibambo ena amapita mzinyumbamo past 1, past 2 munali kuti anali kosokola. Do you care? Are you responsible for the
emotional outrage, emotional anger, emotional burden imene timapereka kwa anzathu, emotional slavery imene timapereka kwa anzathu. Abambo mukuyankhula bwanji? Nkhani chifukwa tunena kuti true love in a family is all about sacrifice and the responsibility. Nanonso amayi ndi nsembe ziti zimene mukupereka m'banja mwanu. Chachitatu, banja likutionetsa kuti ndi sukulu ya chikhulupiriro komanso values. Manja ambiri lero maudindo amene tidapanga delegate kwa anthu amene sitimenera kuwapanga delegate. Ine ngati wansembe tikafika pamalo, even within 5 minutes ndimathopanga determine kuti pano pali ana amwambo chifukwa cha kumene akuchokera, pano pali ana opanda mwambo chifukwa cha kumene akuchokera. Even ana kungocheza nawo lemba chizindikiro cha mtanda, you can gauge the values. Mwana mmene akulakatulira mapemphero bwino zochitomveka bwino, aliko ana ena ukapeza mwana wa acheya lemba chizindikiro cha mtanda, dzina la Atate ndi la Mwana, apangira mkono wa manzere. Ndi aja timanena kuti akamachita pemphero la kumvera kwa apostoli jogwe je imanenedwa mobwereza kuti amangoti anankola ndi ulimbo, anankola ndi ulimbo, anankola ndi ulimbo. It shows kuti kumene akuchokerako kulibe prayer life, kumene akuchokerako kulibe value. Kamwana kangosokosera nchechi kupita uko ana even 4-5 years umachitaona kuti mwana uyu kumene amachokerako ndi kwa mwambo, ndi kwa discipline. Aliko ana ena amathochititsa manyazi anthu akuluakulu. Tingoja sitipemphera ukadziwa kuti kumene amachokerako amapemphera. Mwaso tiliko tiana tina totukwana mwana kungomponda phazi koma dziche watulutse pamenepo. Kusenza kuti kufamily kumene amachokerako, kubanja kumene amachokerako kuli ntchito. Families are schools of faith and values. What kind of values are you inculcating mwana anu? Ineyo ngati wansembe, what kind of values am I inculcating mwa asemino amene ndimapanga nawo interact akabwera pa parish paja? A family is a school of faith and values. Jesus grew in wisdom and age and grace. Timamva kuti atachoka ku tempere kuja mwana uja tudziwa kuti anali zaka 12. Malembo amatsiriza nkunena kuti Yesuyo anali kukula mu nzeru komanso mu thupi. Sasa kuti mbanjamo amasamalidwa bwino, amaphunzitsidwa za Mulungu, amathandizidwa kunkonda Atate yake, ndipo anali kukula mu zonse. Are we growing if amene tili m'mabanja? Kapena people are regretting for growing in your family. Kodi ana anu akadzafika pawo adzathokoza Mulungu kuti ndikuthokozani ndidakulira m'banja la uji, or they will case kuti makolo anga mbwambwana adandilakwira kwambiri. Banja lanu lero likhale chida chimene chikuwaphunzitsa ana ma values abwino. Ndipo ana timanena kuti amaphunzira pakuona. Potsirizira, banja ili loyera likupereka chiyembekezo ku mabanja amene zinthu sizikuyenda. The flight into Egypt, ulendo umene anapita ku Egypt uja, ukutionetsa kuti muzonse anadalira Mulungu. Mavuto analipo koma anadalira Mulungu. Ife amene tili m'mabanja sizikutanthauza kuti tidzakhala moyo wamya, ayi. Mavuto adzakhalapo. Dzana ndimanena kunena kuti Ambuye Yesu sanabwere mmene timayang'ana moyo wa Yohane Mbatizi wiki yatha muchidzulo ndi Ambuye. Ambuye Yesu sanabwere kudzathetsa zimene inu ndine timadutsamo, koma anabwera kuti zimene inu ndine timadutsamo zipepuke tikafike nazo pamaso pa Mulungu. Tikufunireni chaka chabwino cha mabanja. Tipempherere mabanja abwino, tipempherere maitanidwe abwino ku mabanja, chifukwa ndi mbanja mabwino mmene mmachoka ansembe abwino, ndi mmene mmachoka agrupu abwino, ndi mmene mmachoka andale abwino, ndi mmene mmachoka aphunzitsi abwino. Banja ndi mpingo oyamba, ndipo banja ndi sukulu yoyamba. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.